Indo-Pak khangakap military actions ngasām khavai mayāngarok haira. Indo-Pakistan conflict zone li khalei Naganaobingli safe sāda hanung ngasak khavai Naga Students Federations na pohaira. Punjab kala Rajasthan wui Naga Katamnao Union na khangachon chishat haira. Youth and Eco Club 2024 to 25 state level ngahānli Ukhrul District katamnao chiko zanghaira. Maikhayā samphangphok haira. Leikhayang thor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Indian Sorkar Ministry of Information and Broadcasting na chishat khami athishurda Pakistan eina India wui alungli chān ngazek haophok haira. Pakistan Director General of Military Operations, DGMO na India wui DGMO li ayā ngashun pung 3:30 shikhali khararchan sāya chi. Khaninishina khangakap firing kala military actions ngaleilila, kazinglila kala ngayilila ngasāmngarokra kachi mayāngarok haira. Khangasām chi ngazin pung 5 eina haophokra da hānga. Phap tākhangarok hi shurkhavai khaninishina instructions mingarok haira da hānga. DGMO khani china akhama tarik 12 thang ngashun pung 12 li chān ngazekluira da lei. Indo-Pakistan conflict zone li khalei Naganaobingli safe sāda hanung ngasak khavai Naga Students Federations, NSF na pohaira. Maram hiwui vang NSF na Nagaland Chief Secretary li kapivā haira. India eina Pakistan wui alungli rai thāda khalei tensions na sākazat state li Naga katamnaobing kala ot kasānaobingwui kharing kharaklila sāzatda lei kachi hānga. Chiwuitungli airports shungmi kahai china issues chi sakmei ngasak haowa da NSF na kapisanga. Sākazat mibingna NSF li ngakaoda athum state li hanung khavai safe kasā apong phāmi khavai poya chi. Chithāda sāda ruichumnaobing chiwui safety wui vang kala athumwui state li thakda hanung ngasak khavai yangsang khami pohaira. India eina Pakistan wui situation yanglaga sāzat kapai apamli khalei Naganaobing shim hanung khangaibing katamnao longbingna katom khami chānpao chishat ngarok haira. Naga Students Union Rajasthan na Naga katamnaobingwui voluntary evacuations li ngachonmi khavai contact mihaira. Chi tākam eina Naga Students Union Punjab nala katamnaobingwui voluntary evacuations li yangsangmida lei. Shim mongla Rajasthan la Punjab li pamvāra kachibingla ngasharda sorkarna khami guidelines kala safety measures shurkhavai union khaniniwui chānpaoli hāngsanga. Katamnao longbingwui khangachon mazangla khalattana shim ungkhavai kasābingna train, bus kala plane tickets available kasā mathāda yangda kharam kazat mathālāk eina ngarān khavai union khani china hānga. Katamnao longnao china kashok kazang ningkachāng eina yangda lei, authorities li ngasanda lei kachi hāngda panic masākhavai hānghaira. Voluntary evacuations li ngachon khami Naga Students Union Rajasthan kala Naga Student Union Punjab na mikashok contact numbers bing chi screen azingli yangkhuipaira. Youth and Eco Club azingli 2024 to 25 wui state level ngahānli Ukhrul District wui katamnao maikhayā samphangphok haira. Samagra Shiksha State Implementation Society na makhok mida quiz, essay, kakapi, ngaphat ngayei kala painting state level ngahān chi Youth and Eco Club azingli secondary schools bingwui vang ayā tarik 10 thang haophokta tarik 14 thang vākupsangra. Ukhrul ZEO na Samagra Shiksha li aming mikaka athishurda state level competitions ngahān chili Ukhrul District wui eina katamnao chiko zanga. Class 9 eina haophokta class 12 eina tangdawui vang district level ngahān chi marun kachāng rungmida chili yaruibingna state level vākakāna. State level quiz ngahānli khayuibing KTL Excel Higher Secondary School wui Worsophi Sharon eina Ungshungngam Baya, Savio High School wui Thunmi Maha kala Thingchangshon kapai debate li Ukhrul Central School wui Leishangthem Sylvia, essay ngahānli Sacred Heart Higher Secondary School wui Philari Ronrishimrei, Ukhrul Central School wui Ruchi Kumari, Little Angels English School wui Shapthanwant Atari, painting ngahānli Sacred Heart Higher Secondary School wui Chansam Kingdang athum Ukhrul wui eina kazangna. Ayā RMSA Hall, Babupara, Imphal li rungkhami debate ngahānli Ukhrul Central School wui class 10 katamnao L Sylvia na kakhaneli kazang samphang haira. Sylvia na achakum state level science exhibition lila kakathumali kazang samphangda national level li Manipur wui eina vāzangkida lei. Ukhrul Central School wui chuishutmei Assistant English Teacher Miss Grace na Ukhrul District wui in-charge guide sāda zatda lei. Ukhrul District wui eina ngahān kateili zangkahaiwui result honmamanda lei. Okathuina ava kaholi khayā kala leikashi phongkashok zimiksho Mother's Day khamayonli ngasunda Ukhrul Royal Gymnasium na Ava Market wui ava ngarāli leishizak pangran mihaira. Royal Gymnasium wui proprietor L Robert Meitei kala awui team na aya Ava Market li gift mida avabing china Robert li ningkashi kala masot mihaira. Ava Market Zaoranao Shinshim Association wui President Soso Zimik na Robert li ningkashi mida kahāng. Iwui aming Soso Zimik hoye, i Zaoranao Shinshim wui chairperson sāda leiye. Aja Royal Gym wui akhava Sir Robert na thānda awui team bingna ithum ava ngarābingli leikashiwui amachut sāda Ava Market wui ava ngarā saikorali Mother's Day wui gift rāyaomihaira. Ava Market li rameinao tarākha zangngai kha chiwui ngachaili naongarā thihailaga ara azā nganaoda khalei rameinao phangāli kapangkhuilaga special sālāk eina ot ayur tarākha khuirāmi athumli. Athumna ava ngarābingli saklāk eina phaningkhami kala leishikhamiwui vang, ishi Zaoranaowui ava ngarābingwui sokhami mang maningla, okathuiwui ava ngarā saikorawui sokhami athumwui vang sāranu. Robert na gift khami avabingwui ngachaili ara azā nganaoda khalei ramei phangā zanga. Athumwui ngachaili akhana Robert li ningkashi mida kahāng. Iwui amingna Priscilla hoye. Aja Mother's Day wui vang da Sir Robert na ithumli ami phangā kapangkhuilaga, ithumli present kachungkha miye, ningshiye Sir Robert nali. Ava Market li ina thina hāngyoda khalei zingkum tharāda phangā kahaira. Hikathā masamphanglamana. Chieina aja hithāda ava ngarāwui mangāli hithāda nathum okhami Sir Robert ningshiye, chiwui vang mi katonga mamaku eina ina kahāngna, chieina Sir Robert ningshina haira, na open melo. Thank you. Mother's Day ot pangran khami chi Robert Meitei na ava ngarāli leikashi phongkashokna da hānga. Atam kachida ava ngarāli khayākashi kala leishichingra da L Robert Meitei na hāngsanga. Makhamashung pao zatda khalei maramli Ministry of Defence for Manipur, Nagaland kala Southern Arunachal Pradesh wui Public Relations Officers, PRO kala spokespersons na tharkhami shokhaira. Media chānpao Europe404.com li Naga separatist na Indian shipai 37 sāthathaira kaji articles achahon tarik 9 thang phongmiya ji. Pao chi makhamashungna kala ninghai zakkashi eina kapikashokna da PRO chānpao china condemn sāhaira. Makhamashung pao chi yaruiwui chingri kahaili shaikhut khavai kala makānkhana ningkakharik leingasak khavai kasāna da paomibingnala makhamashung pao masang khavai ministry china pohaira. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal tui katamnaona Governor Ajay Kumar Bhalla li samphanghaira. Protest kasā maram Governor li hāngchitheida Raj Bhavan li ngasopamlaga memorandum misanghaira. Katamnaobing china institute chiwui director khuishok khavai poda lei. Director wui azingli administrative kashoi, transparency makhalei phenhaira. Governor Bhalla na nganāsangmida maram chi sakta khuimira kaji hānghaira. Katamnaobingwui safety, academic interest kala student community wui phākhavai hina khamataiya sāda khuimira da Governor na hānga ji. Issues bing chi khangayi authorities li ngasanra kaji hāngda chingri khavai kala katam kashili focus sākhavai kazatsanga. Maram chiwui khangayi actions khuikharanla khuira kaji hānghaira. Katamnaobingli director china makhangayi tui matuihaowa da phenda khaleina. Chiwui eina protest sārāda RIMS wui classes kala clinical activities li kahap shokhaira. Kha kachanga actions makhuiranglakha eina tangda katamnaobingna agitation sāvāra da lei. Indo-Myanmar leiret ngavei kaphin maramli United Committee Manipur, UMC na ningkakharik phongshokda Manipur wui leihā tarkharā phenhaira. ID pao athishurda UMC Lamlai Unit Office kasho angrān angili Lamlai Keithel UCM President YK Dhiren na yarui kasāina kha mapam khavai kasat haira. YK Dhiren na kahāng Border Roads Organizations, BRO na kala Border Roads Task Force, BRTF na singda khalei border fencing kasā chi tharda kachithei vāthaowa. China Manipurwui ngalei shimān ngasak haowa. Border khaungwui mibingwui pressure zangda fencing ot chi ground realities kala historical boundaries mayangla namvā haowa da Dhiren na hānga chi. Hi ngaleiwui maram mang maningla mashun kala Manipur kachili sākazi maramna da Dhiren na machān sanga. Surveyor General of India, Manipur State Government kala BRO, BRTF wui mibingli ngashikda UCM na field survey sāhaira da hānga. Ground situations tharzā eina theikhavā UMC na public observations tour makhokmira kajila hānga. Aya Pakistani force na Rajouri li attack sāda Additional District Development Commissioners Rajkumar Thapa thisanghaira. Civilians lila sāzāhaira. Otshot chiwui thili Prime Minister Narendra Modi na thānda high level kazip 7th Lok Kalyan Marg li pamhaira. Kazip chili Defence Minister Rajnath Singh, National Security Advisors, NSA, Ajit Doval, Chief of Defence Staff kala Army, Navy, Air Force wui akhokabing zanga. India-Pakistan tensions wui kashok kazang maramli aya Foreign Secretary Vikram Misri, Colonel Sofia Qureshi kala Wing Commander Vyomika Singh na media li hāngchitheiya. Vikram Misri na Pakistan wui otsak chi escalatory kala provocative sāya da hānga. Pakistan na makhamashung pao ngayaoda khalei kajila Foreign Secretary na hānga. Pakistan na claim kasā India wui Adampur S-400 system, Suratgarh kala Sirsa wui airfields, Nekrotia li BrahMos unit, Dherang Yari eina Chandigarh wui artillery position sākhayang mihaira da kahāng chi mamashungmana da Wing Commander Vyomika Singh na hānga. Pakistan military wui raimi border pamli vāmamānda khalei thāda theikhuiya da Colonel Sofia Qureshi na hānga. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Indo-Pak khangakap military actions ngasāmkhavai mayāngarok haira. Indo-Pakistan conflict zone li khalei Naganaobingli safe sāda hanung ngasakkhavai Naga Students Federations na pohaira. Punjab kala Rajasthan wui Naga Katamnao Union na khangachon chishat haira. Youth and Eco Club 2024 to 25 state level ngahānli Ukhrul District katamnao chiko zanghaira. Maikhayā samphangphok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.